Chau gume namai ne pau channel ge wang railangme kau bam zaine, nangnui zu Hera ziegene a sui yi ze welcome tew ai de lei. Zai chau gume ne tingtie tat tibe ge du, pie ze bam lu ze namai ge du wang ai dai bam zai zu, nangnui zu lei zeu welcome tew dai de lei. Tuâ kesang de lei, nangnui gu hî peipat kai lu ze, namai Hera sam keyibe ngking sam mai dai ra hangge wang ai ze bambe ziegeneu. I ne namai sai neibe sam ane point kena i rang ai gu lei. Keraibe gu point rang ai rabe zene, anui Christianme hangkat chang dei zai nane, kerimuiki kecheibe gene anui gu ra lei hebe. Anui ringting mi deu ziene seu kela ze lung ra kau mak lei hebe gu lam ge sai nei lei. Zai pakenabe gu point zene, mi ne daizeu keyibe sa ze bambe runne mak ze, mi tâ gene, tewliaibe gene, lokat gene lei zeu, ziemmena kie melung deitau ra hangge, mi ringting gene, Hera taige ziemmena zu teiwang ai ra hangge, tew ra hang, tewbui sing lei hebe, ziemmena gu rasam gene i ranglia ai nei lei. Keraibe ge, sachu rabe suage rasam kapat kai ra. Mathai peruak 7 gu pedum 13 nai 14 ge, rawaibe kapat kai gu lei. Pe peireige rawaibe ne, kerie kemui cheibe. 13. Kemuiki cheibe gene gut lau. Tew'nsia rabe ge nguagaibe kemui â di, zai gut seu dadege, chigene gutme â kie sang kie lei. 14. Keringbe ge nguagaibe kemui â chei, zai gut hung dadege, chize ngaudaume â chamsang cham lei. Mathai peruak 7 gu 13 nai 14 ge rawaibe sam de lei zeu. Anui Christian ringting lungbe ge, mâ mi tewseube, tewngambuibe gu chuining ge tew ze bambe luagane, anui hangge Christian ringting lungbe ze hung lei be anui sa mak gu lei. Leusedu pelua luage anui hangge, mi ringting ge mi tewneibe chuining ge lei zeu, Hera sam gene piebe luagane tew mak ra hangge kannangbe zu hedau dau lei, zaine mi tew lakbe chuining ge lei zeu, Hera sam ne pie degane tew ra hang kannangbe chuining du dau, hegum ramme heu heu lei. Heube ziegene, kekieme, Christianme, kechîngme lei zeu, hename lei da. Anui seube luagane, tew ngambui kam, sap ngambui kam lei, leusedu. Hungbe wangbe luage, anui sap ngam lak, kesut ngam lak, ging ngam lak di, mi tewneibe ge tew ai di, mi ne saneibe ge sai di, tat kai di ze, lung ai di ze bambe, ziemmena kieme Christian ringting ge bambe, mi ngau ze seu ze bam de lei, zaine mi runne mi ringting ge lei zeu mi zu pie aibe luage, mi wangchang lakbe, pehî kieme pensui ze bam di di lei, hebe, hegum ramme ning aibe luage, aipau sam mi kiai dai dege, mi hangge, mi lung ge, mi zu peining dau ai daibe, zaine, o, anui hung leusedu, hereu leusedu, Hera kaningbe ge anui lung ra hang kesut chiging ze bam rabe kau de lau, hebe, mi dage lutaube bam lei. Mi hangkesame ne sa lu bui lei. Hera ne anui hangge cross kechai da, chipau pa cross kechaibe luage anui gu hemui phurit leine pa ne pungkam lu ze, Jesus paid it all leube anui ne Good Friday gu message ge sa ze bam de lei. Jisu ne mâ leine hangge pa ne peikam mai de lei. Anui mau lun kam ra hangge, pe zai luaibe gene anui hangge chipau mi ze peikam mai de lei, daze, ntane anui hangge keringbe ngau lu bui lei, be, anui chipau gu zu, chipau sam zu tewphui aibe ze, kechaibe zu dui lu ze, kechaibe zu dui lu ze ringchu dai lube, Easter Sunday lei zeu anui haimena observe tew lu de lei. Heu leusedu chipau gu ringting ge, Hera ne kelunbe peibe gu anui ringting ge lutau lu, petun mak ze, chai rabe gene anui zu petun mak ze ring ra hangge, pei aibe chipau gu kengambe lei ze anui ringting ge ngau lube kau, chigum kau ziemmena lung gu lei, tew gu lei, zai nane anui hangge Hera ne, apau tew, apau tew so, hebe, Hera pe sam ge Mathai ge rangchi chiak kai lamui de lei. Heube ziegene, anui Hera ne peikam mai de mei, kau tâtewbi ze anui ne ran ze bam dai ra lau, heu ze chigumbe gu samsa ne anui sa lu ze, Samne, Jisu ne anui gu, anui mau leine lun kam mai de lei, anui zu pa ne ’nggiabe ne phui bambe peu lei ze, anui zu hungbe ne pui leibe chipau sam ge runne, anui Hera sam kia dezaine, chui kat ge runne, pi lu ze, chipau ra la mei, heu lu ze, mâ kedame Jisu, chipau ringting lung ra hang ziegene, chipau i pei dibe chi ngau ra hang ziegene, nang de kau tew ra nang lau, nangnui de kau tew ra nang lau be ze, pa ne rang ai dai sibe gu mâ kedabe gu sam pie dai mak ze, ziemmena ramme heu ze, ning kelam nei degane, penui ne tew nei neibe ringting ge lung nei degane, Hera sam ze, penui ne lu nei neibe chuining lu ai lu, lu ai la lakbe chuining ane lu mak ze bamme du, pelane bam sui bam de lei. Heube ziegene, kere kemui cheibe gene, anui gut ra hang, heube ze anui nai'nsangne, anui hangge hungbe hedau leu se du, chipau sam ze anui lung ge raw ai lu ze, ning dai lu chipau ze, anui ringting ge nai'nsangne teilung ai ra hang, tingchu ’nsangne chu zaine anui sap kai dai, sap kai dai bam ra hangge, kanangbe sam sing de lei, heube pau gu lam ge i sa si ai nei de lei. Ringbam ngau lube kau ziemmena lei, Hera zu chibe kau ziemmena lei, lu ze anui hemui tew zeu, zeu ze anui tew bam tau nane, chi ane ringbam ngau lube kau ziemmena lei, sa ra hang du anui ning chi lak de lei. Mi mui ne, i ane ringbam ngau lube kau lei, Jisu ne kawang dezaine ibe sai sui tat ku lei, heu ze, mi mui ne sa ze bam leu se du, dai zeu ze sa bam leu se du, mi lungme ne lu tau lu, chipau mi lung lu tau lube gene, mi ringting ge, mi tâtew, mi heli, mi luilung ge kakelibe, mi dage perachi ze, chipau gu rachi ze, mi dage ’nchipat mak lei zai nane, mi mui ne dai zeu ze, i Hera zu ’nnum lei, Hera ze Rapeu lei, Jisu ze Rapeu lei ze sa bam leu zu, chipau sabe ne kat lei ze anui zu tinggîm teitat lak lei, be ziegene, aipau ze anui hangge katemibe seube lo gu runne anui Jisu sai suibe kau ziemmena chang mak ze, hungbe wangbe lo ge du, mi tew neibe lo ge du, Hera sam ne tew sa lau zai nane anui chige ze, hau sei se anui kesut kai ra, anui tew ai lakbe zu, Hera sam ne tew rabe kau lei, ai ane Christian mâ ne tew rabe kau de lei di dei zai nane, anui chige ze tew sing ra hangge, nai'nsangne anui ran ze tew bam kie lei. A hangge du aize petâu di kesang lei, zai king ai ze bambe haimena hangge du, pege bam gu lei, hebe, pa ne, pa ringting pa kenei neibe gu riage ze, heu ze anui hangge cham periu lu bui, de kau kau chui ning anui tew si ra nang mei, hebe ze leu se du, nahang nahang ge kanang nangbe, i ra gi rabe chui ning ge lu ai lu ze, teilung ai ra tew ki lei, hebe, heu ze kia mai de lei. Zai pa kenabe gu point gene sai nei ba ne, hangkatpeu rasam sai nei lei. Pastor peu hangkat pa tingkum 1990 kum, 1990 kum ge Tamil Nadu ge pa Bible training tew ra hangge tat leu lei. Chize lang 30 ne gu training leu lei. Chige tat lu ze pa lang 22 ne bam hang ze, chipau mai bam hang lu ze, chipau mai lang 22 mai tingchu ge pa zei lu chu helame tatpat dege, kesibung tai ge, chi training tew ra wangme kau ziemmena ramme sapdam dam bam leu lei. Helu ze penui sibung ki ze teidau lak ke lei, phui dibe ziegene, chi ziegene, chipau Bible training gu hangge, tinggeu ai ze, teleu ai organize tew aibe kau, ziemmena ramme chi, azangme, mâ tâtew kau ramme zu pei chipau sibung ki tew ’nchi ta ra hangge penui teilung dai dau bui ra hang ziegene, azangme zu ku de lei, leusedu azangme ze mâ zu wang mak, penui sam lei mâ kak lei kak dai mak ze, heu bambe ziegene penui de gum thak tew ra mei ning chang chi lak bam ze, heu ze sap ze heu bambe luage, kelamme pi ne, i peu mi hangna wang leu lei, azang kenabe lu wang lu ze, tenetbe chi sibung ki teleu ’nchi ra chang da kane, penai zu ramme, phaine dum kam lu, heu lu ze penai ba ramme ge, heu kerosene mi dui, heu kai lu ze penai bentin tei lu ze, chilamme, kesibung ki, pe kuime chi, ba gu ramme, mâ katenetbe ramme ze, lu ta ra hangge, penai, heu tat gu ti leu lei, tat wang lu, heu ze hangkatpeu ne, helungme ne, katenetbe chipau zui ze, chi tuak lu, pei ai dege hangkatpeu ne, hangkatpeu dage zie ai, be luage azangpeu ne chipau tei lu, tat lu ze helame, mâ bam ke ke heu tuai, tuai ze penai, tew ’nchi wang leu lei. Be luage chipau tai ge, training tew ra hang wang bamme kau ziemmena ramme ze, penui pie bamme ze, perim ze namsia zu di ge, penui bam dau lak di ze, tat ’ndeu kam di leu lei. Heu lu ze hangsame ne, chipau rim ze namsia tew nibe ziegene ’nrui lei, ’nrui chang leu lei. Pau lu ge penai tew rabe tew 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 lu tew luai suai lu ze, azang kena, helame pat lu ze, penai pî ba ramme huinchi lu, penai zu dumbe ze rapat dege, chipaupeu kena ze, chau lau ze penui pie ze bambe luage zang kena ze, chige Bible gu training speaker peu kena la leu leu lei penai zu rapat dege. Heube zang na gu rasam mi seu aibe luage, mi lungge mâ kedibe deitaube bam lei. Namai namai lei ze, aipau rasam mi chî lube châng bi lei ze, zang na gu luilung siakbe gu ge, mi hangge Hera ne tew ra hangge, pethâu pei dai bi lei ze, mi ning aibe lua, mi tenet te lei, mi ’nrui lei, ’nrui ze mâ tewdau lak ti rabe gu gelamui de lei, ka lei mi ning aibe luage, i sing lei, gume tewbe zeu ra, ziegene tewbe ze i lei, bi leu zu mi hangge ning aibe lua ning hungsang bam lei. Leu zu chipau mai zang kena ne, tew ai dibe luage, langkai kat ne, bam wang ze penai ne ketei wang ai dibe, zai ne, langkai kena mai gene chu ze, himreu kechangbe ketei wang dai rabe, chipau ramme leine, zu ze, penai chipau mai mâ tâ kat tew aibe gene, pelane penai ne, ketei ai dibe, zai ketei wang dai rabe gu, bambe leine zu, peireige ’ngkeu ’ngkiane ze, penai ta gene, Hera gu ziemmena sing lei, Hera gu kehungka'nggiabe heleu raube, teibe kau lei ze, helung yibe kau lei be ze, penai gu kechei luilung pungbe, zai penai dagene mâ i kakesangbe penai heli keyibe, haimena hangge, ziemmena madau zu ngai mak rabe hangge penai ne chipau mai lunglia ai bi de lei. Heube luage, azang kena ne chipau mai tew dibe ze, anui â ne chipau mai a Bible training bambe ruage bam mak ke lei. Leusedu mi lei ze, azang kena gu tâtewbe gu rasam ze, ’ngking tau aibe luage, sning dau lak kesang lei nui, aigumme kechangbe lei e, heu ze, penui lung Hera dage, tew nei sing ze Hera gu, gu nei ze bam kau ziemmena ne gume changbe lei tew tew kau laube mi ning aibe luage mi zu challenge tew kesangbe, kedibe, mi dage pat pe lamui de lei, be ziegene zang na ne tewbe gu chui ning sing ge tew ra lei nui a dau lei dau sa mak leu gu, zai chigume chui ning sing ge nui haimena tew lei mak pi leusedu, kecham kecham ge anui gu hangge, heleu rau ai ra, zai ka'nggiabe kehungbe tei ra hangge, mi ne tew ngam bui buibe gu chui ning ge wang dezaine anui. Aia ne, i de guai la, miramme ne lei tew lu bui lei, heu ze, ’mbia ta di mak ze, tewdau buibe dau zai nane anui, Hera ziegene tew lu bui ta nane, tew ’ngki lu ta nane, kecheibe zai zu, kedibe zai zu, i kesang lei. Mi mui gene kibe mâ samsa bamme lei zeu, i kakesangbe kau lei chi lei zeu. Haimena hangge hingnam kedibe bambe kau lei. Leusedu mi mui ge runne sabe runne mak ze, mi tâ teri lu ze mâ tâtew aibe gane, chiga rezie sei kam lakbe, di kakesangbe bam lei, be ziegene. Chipau ze, Jisu dagene anui ngau lu de lei. Pa pe mui ne ketei ze, rang ze, rang ze lu ze, nâlangbe ge pe ta gene anui hangge dilangbe, pa ne teilia ai bi de lei, cross kechaibe gene anui zu hungbe zeu. Daze, zangpeu kena lei zeu, Jisu gu hungbe tei lu ze, penai ketei ze, ketei ze hang lu ze, penai ta gene lia ai de lei. Daze anui ringting ge lei zeu, anui keneibe pui, keneibe peu, keneibe. Heu ze hename, chîngme, rehang heleume, anui haimena chang bambe ge, anui ringting lungbe ge, anui lei zeu. Anui mui gene ka'nzeibe kibe sabe runne mak ze, anui ta gene lei zeu. Anui â ne Hera gu ziemmena lei, Hera saisuibe kau lei, be, anui ta gene lei lunglia ngam lu lei zai nane chize. I langbe, perachî ka'nchibe gu, anui pelingsingbe gu Christian ne lei chizeu. Heube ziegene chipau gu ringting ge, anui lunghungbe hi lei zeu, suai mak ze anui hangkat ke lei dau bam lu bui lei, leu zu hungbe luage anui sau di lei zai na, chi â ne, raki wang bam leusedu, Hera samsa ze bam leusedu, zai mi runne, mi zu Christian leibe chak lu ze, rakiangna gu member tew ze dekau tew bam leusedu, mi hangge, mi ringting ze, Hera sam ne, mi zu, zu mak ti lei zai nane, mi ne tew nei nibe tew, tew lak lakbe tew mak ze bam di lei zai nane, mi ringting ze chi â, Hera ka'nchibe ringting â mak te lei, zai ne anui kerie kemui cheibe gene anui gutbe kau ziemmena mak te lei, anui seube ringting zu anui lu di lei. Seube ringting ge anui lung di lei zai nane, chi anui zu kechaibe ’mpui ge zu e rabe de lei, chine anui ’mbia lu ze, ningting lu ze lung di mak zai nau, be ziegene, aipau gu, anui hangge, zangpeu kena rasam gene, zai teri ze, anui nuka rasam gene, Mathai 7 gu 13 nai 14 ge ne sa teri gai ze, anui keneibe gu puitat de gu methak tew ze anui lung ra mei be gu lam ge i sai de lei. Anui ne kingzun nai bi ze tuasang lei. Hezui ne sai dibe leine ge, sa wangchang makbe ka'nzu bam zaine, Hera ne lei anui ne lei lu nai lau. Ze namai hang â ne aine kamai gu de lei. Apau channel zu support tewbeibe ziegene tuâ kesang de lei. Namai gu video ge du na hangge, mâ kat leu se du lutau bam lei zai nane, na hang lutau aibe runne mak ze, nang kang kehungme hangge du, nang kinang sime hangge du, lang ai rabe gi bam lei zai nane penui hangge lei zeu, nzi ai bi lau. Zaine, wang dai rabe gu video ramme hangge du, nangnui gu support gene, i ne ze tewkeu bam ra hangge hegui lei. I ze bam lau haimena.